Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongo lanyu o dina la tete mna na mdi msangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di mala o langa o kalata mienge mienge ma bona Kristo mumulonde ebwiya na milalo mwemba mulonde milalo. Nde na di malanga mo esele biso dilonge mwenge mony enyingi na elongi musamba na mtoba o kalata sunya bwa mbwarwala. Mony enyingi na elongi na loko lila ndinga emase samusungedi Yesu nye ojaneya ombwamo aje yokonda Yesu no mane yewase Aleluya Aleluya Yesu ki ngempomene nyabusa nginyabindeya ekoto yende yongo tolambo disi masuwa babena okotino bese bamende ya jombwa boso bongo bo mapanie Aleluya Aleluya Yesu ki ngempomene. Apomwa Yesu nyobole biso yalango suwele pende biso sontane lao na diwele okasane owamo msusu mwao mwa betemedi nde ebole penje mapule o malonge masu na la Kristo Yesu sango. Amen. Mwenge ebweya na milalo mwemba mlonde mlalo otenetila bena mo nulakise wa mawuse mongo mese nubolise maboa mongo mese. Amen. Bona tete na bona yeye o bepopo ba Yesu mawuse tomiobe na maboa balati onyolani kande Yesu akwalisa neno bo bababe na jese no bwam na mawuse mongo malakisa be owa nde ba bole. Nika ya apula nde okwala na mawuse masu mama wane ya biso maboa. Nde weni na apula no olondo owana mba obonu bwa wenge ye nde owele pusele ben biala onyola longela su. Mudubedi ende kwalisane mudimu ao na mudimu ao mubiye na tete nde alakise mo mawuse mao mese tete nde abolise maboa mao mese. Biso pe wenge etenge na moto te akwalisane mudimu ao nika na mudimu asumusi dimbe ya bebolo batete nde ngadi wele kwala nika ya plana ebela mbolena dima bamseno disi bedi te bamsemo to dima bamse ndemo jena pe di bata koisemo nde tatan onyani ngea dipo di menela kwalisane tete o nyola mudimu asu to kwalisane mudimu asu oboso bwa tete na ben biala na owa nulakise mawuse mau mese nubolise maboa mau mese o niponda lende bamse oboso bwa tete na dibina mawuse masu na maboa masu mamudi masu monde dimene di donga men langa men sonyola bese lendi na diwele kwalisane mo tete ke dima lata Bisɔ momene na mudi mwasu na kwala na owa nu lakise mba mawuse ma mese nu bolise mba maboa ma mese nyana papa loba aplana di pusele nika odin pusele di kwale nika na te nika ibe biso mbaki onyola maboa mena matumbi, onyola maboa mawenge na onyola maboa mena mama ye nyanyina to aboa nde onongo bebiala okwalisa ne tete na wa nolakise mba mawuse ma mese nubolise maboa ma mese amala pe obia toyekele nde mona mope nde angame olakise mawuse mongo maponda na bolise maboa mongo maponda ebe wenge ebe kiele ni maye odinala Yesu Kristo sangu. Amen. Na mabola nde wa masoma tete onyola yene yala njakwa mnyanji banyende po na nini mbong longela moto te di bolemo epolo owele bola mo odinala Yesu Kristo wande omalakise mawuse wande omabolise maboa diwuse to diwɔ di titi owa bwambi diboa to diwɔ pe di titi owa bwambi tuse ebolango omoya mikusa na bana banyue tuse ebolango omoya mamboa masu tuse ebolango otete na mwemba mongo odinala Yesu Kristo. Amen. Yehova loba momene anamse binyo abolise binyo alakise binyo o Kristo Yesu nyabundeya. Amen.